Hello, sopite ho, amasapen in Kuki Mix Movies Explainer in nabonchauvin kahin lemu ve. Hiche channel a hi nahung lutna amasapen hile, lungset in like, share, subscribe nana kibol dingin kahin temin ahi. Hiche channel a hi lungset umtahtah movie ho explain ihin bol jing diu ahi. Viewers ho le subscribe eina bolpeh ho nabonchau chungin kakipana kahin sei masan ahi. Tuni nikho hin lungset umtah Aashiqui 2 chu explain ana bol u hite. Explain hin bol u hi hung sao thim ding ahi jeh in, lungset in skip bol louvin ana ngailhung kei dingin ikitem kit uvin ahi. Movie hung kipat pat na hin, explain hin bolna diuva i hero pau Rahul hi hung kimu masapen in, aman jong japi lah a chun ngainom umtah in la ana sa tan ahi. Ahinlah vangset umtah a chun, alasah a chu sachai louvin, hiti chun mi toh ana kinah lo in, hiche jouva hin ama jong don thei thei chu ahin don in, mun chom langa ding hin ana che go tan ahi. Hiche pet laitah hin, agolpa Vivek hin, akham pumpum a hoilanga nache got ham, injo tengle mun khat na hin accident in natin nathi ding ahi, ana tipeh in ahi. Ahinlah gollhangpa chun, agolpa thusei chu ngailouvin, gari chu ana tol in, mun chom langa hin ana che tan ahi. Ama jong bar khat na agalut le, hiche bar a chun, ama lasah a chu, nungah melhoi tah, hiche film a dinga nungah nu hin ana sa tan ahi. Hiche nu hi amin Arohi akitin ahi. Gollhangpan jong nungah nu lasah a chu angai le, ama sangin them asa jo tan, hiche jeh a chun gollhangpa in jong hiche nu chu kihoupi a, film industry langa hi puilutna lasah asah a, ama panmun chu lusah a ding lunggel ahin nei tan ahi. Ahinlah hiche nilhah a hin, nungah nu Arohi hin gollhangpa chu ana hechen pon, ajeh chu gollhangpa hin lukhuh hoilou thim tah khat le mitbeh vomlih khat hi ana kibeh ajeh a chun amel ana muchen pon. Phat chomkhat jouva hin nungah nu in jong lunghang thim tah a chu gahou ding atile, gollhangpan jong amitbeh ho chu ahin ladoh tan, hiche phat na chun nungah nu in bar a alasah a chu ama lasah ahi ahin hetdoh phat na chun akiphalam in, nalasah keiman bar a kasah a chu lungphamo hih in, lunghang hih in tin ngaidam ana thum in ahi. Ahinlah gollhangpa in nungah nu koma chun, imacha kiphatlamna ding aumpoi, ana tin, hitia akihou pet laitah hon a chun, gollhangpa golpa Vivek chu ahung vahlut tan, agolpa chu ahung puidoh tan ahi. Hichea chun gollhangpa chun agolpa koma chun, hiche nu khu nikhat le lasa minthang tah hung hi ding ahi, phatecha kihoupi ding kanom ahi, kei sanga hung minche jo ding ahi, atin agolpa koma chun ana seijin ahi. Phat chomkhat jouva hin gollhangpa in jong nungah nu chu aumna langa chun aga kimupi kit tan, nungah nu koma chun hitin asei tan ahi, keiman natohna ding khat kaholpeh ding nahi, hiti tobang bar ho ahin lasa kit tahih in, ana tin, lasa dinga chun ana tem tan ahi. Hiche thu chu nungah nun ajah jah ahin ama jong ana kipah lheh in, hiti hin phat ahung che in, ajing nikho ahin hiche bar neipa koma chun nungah nu in jong, keiman mun choma na katoh ding ahitai, ana ti tan. Hiche phat na chun bar neipa chun nungah nu koma chun hitin asei tan ahi, hiche Rahul kitipa khun natohna ding napeh got ham? Aman bon la khat cha jong sachai khalouva, aman iti natohna ding napeh thei ding ham, ana tin, totnopnan ana neijin, ana nuisat in ahi. Ahinlah hiche pet laitah chun gollhangpa chu ahung vahlut jeng tan, bar neipa jong chu atihna kithing louvin, gollhangpa in jong bar neipa koma chun, na bar a aman la asah jeh a, na bar a mi hung ha hunga, nangin ama jeh a sum namu lam nahet louva, ipi dinga lasa ho chunga hitia hi totthang hoi nabol ham, aban bol kit tahih in, kei ama puiya hung kahi, atin, agolpa Vivek koma chun, sum chu amai in thepeh in lang hin dalhan, atin, nungah nu chu ana pui tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa in jong nungah nu chu a in langa dinga hin ana sol tan, nungah nu jong chu kipah tah in a in langa chun ana che tan ahi. In alhun lhun ahin, apa koma chun kipah tah in, Hepa, mi khat in natohna ding eiholpeh ding ahi. Phat chomkhat joule eihin kou ding ahi, ana tin ahi. Hitichun phat ahung che che tan, nilhah khat hi, aninu hin nungah nu koma chun, natohna ding khat seh seh ahin kimu a, iti nahet khah lou khat natahsan a, na natohna nahin dalhah jeng thei ham, atin, ana lunghang in ahi. Hiti hin phat chu hung che che in, gollhangpa in jong film industry a alen pen pa agang koma chun hitin aseitan ahi. He gang, kei sanga lasa them tah khat nungah khat ken kamu e, ama chu lungset tah in film a hin la sahsah u hite ana tin, agang koma chun ana seitan ahi. Agang jong chun, henge hin pujin lang sahsah u hite, keiman a-o le alasah dan kangai ding, hiche teng chule film a lah thei ham, lah thei lou ham ti chu ken kasei ding ahi, ana tin ahi. Hiche phat na chun gollhangpa jong ana kipah lheh in, nungahnu chutoh kihou kal chu ana ngahlel tan ahi. Hiche phat laitah hin nungahnu in jong khatvei hi gollhangpa chu ahin phone tan ahile, gollhangpa in jong aga kihoupi got laitah hin, abula la asah pehna akidelpi ho chun gollhangpa chu ahin kidelpi kit tauvin, hiche jeh chun nungahnu chutoh kihou theilouva chun ana um lhon tan. Gollhangpa jong chu ana havoh lheh jeh uva chun hospital langa hin ana polut tauvin ahi. Hichea chun Vivek in jong aloiho koma chun, Rahul kisuhkhah thu hi koimachan hetsah lou diu ahi, news a jong iso lou diu ahi, ana tipeh in, hiche jeh a chun aloihon jong koimacha chu ana hetsah pouvin ahi. Hitihin nungahnu in jong gollhangpa chun ahin kou ding ana ngahlel lheh tan, lhani lang hi ahung hitan ahi. Nungahnu in jong gollhangpa chu phone aga bol jing jitan. Ahinlah gollhangpa chu hitia hospital a aum a, akijen jing lai ahi jeh a chun aphone jong ana tham tapon. Agolpa Vivek hin ana la jin, Rahul hi America langin ache tai, ana tipeh in ahi. Hitihin nungahnu hin phone ahin bol jing ji phat na hin, Vivek in jong aloi dang ho chu ana houpi sah jin, Rahul in anumber akhel tai, ana tipeh sah in ahi. Hiche phat na chun nungahnu jong alung ana behseh in, khopi sung langa chun ana hung kit in, gollhangpa Rahul te in langa chun ana che tan ahi. Hiche nikho a hin, kelkot ngahpa koma hin nungahnu in jong, Rahul in chu hilou ham atile, hiche kelkot ngahpa chun, Rahul hi itia ahung ding akihepoi, ana tin ahi. Hiche phat na chun nungahnu in jong, ahung tengle hiche hi ana pen atin, lekha khat hi ana dalhah peh in ahi. Ahinlah phat chomkhat jouva hin, gollhangpa le agolpa Vivek chu gari khat na kipah tah a hung kitol lhon chu ana mun. Nungahnu jong alung ana behseh jengin, abul langa akivoppi ho khat koma chun achen, natohna ding ana thum tan ahi. Hiche phat na chun khatpa in jong bar khat na hin lasahna mun khat hi ana holpeh kit tan ahi. Nikhat hi, hiche kelkot ngahpa chun nungahnu hung thu chu ana seipeh in, lekha jong chu ana pe tan ahi. Hiche phat na chun gollhangpa jong nungahnu kom langa chun agang hi akipujin, aga che lhon tan ahile, nungahnu in jong hiche nikho a chun hitihin asei tan ahi. Keiman lhani langset in in kana ngah in, genthei tah in kana kineppi in, nang kana tahsan jal in, kana tohna kana haisan in, genthei tah in tuhin natohna khat kakimu in, tuin vang lungset tah in neisuboi tahih in atile, gollhangpa in jong thil umchan ho chu aseijin, nungahnu in jong phone ahin bol jeh a, midang in ahin lah jeh a, athusei ho chu gollhangpa koma hin aseipeh tan ahi. Hiche phat na chun gollhangpa jong alung ahang behseh in, agolpa Vivek chu japi lah hin ahung sujum tan, ipi dinga nangin hitia hi neibol ham atin, ana kinahpi tan ahi. Vivek in jong gollhangpa koma chun, nang toh kum 10 val set kakivop ahin, nang panmun mi achan ding chu kaphal lou ahi, ana tipeh in, ahinlah gollhangpa in jong agolpa koma chun, tunia pat in keiman nangma hi nalhalo pe jou taponge, nang jong nalunggel bangin um inlang, kei jong kalunggel bangin um tange, ana tipeh in, agolpa chutoh ana kikhen lo lhon tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa in jong agang koma chun phatecha'n asei kit in, nungahnu chu apatepna dingin la sahsah ding tin aga kou tauvin ahi. Hiche nikho hin la ahin sahsah uva ahile, agangpa jong chun ahin dei lheh tan. A-o ngainom umtah chule alasah thep dan chu ahin hetauvin ahi. Hiche nikho hin, hiche film industry a alenpenpa agangpa chun, ahile, la jih ding le ahil ding ngai ahitai, ahin ti phat na chun, gollhangpa Rahul in jong, hiche langsang chu ken mopo nange, ana tipeh tan ahi. Rahul in hitia ahin sei phat na chun, agangpa jong atha ana nom lheh in, ahile adang ipi avat aum tapoi, ana tipeh in kipah tah chun, nungahnu le gollhangpa Rahul chu la kihilto dinga chun ana phatsah tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa Rahul in jong alunglaija alungset jing, chule nikhat le mi minthang tah ahin so dinga ana gel jing nungahnu Arohi chu aman ajo chanin la chu ana sempi in ana hil jing tan ahi. Nikhat hi la khumsah dingin ahin kou tauvin ahi. Hiche nikho hin nungahnu hi ana kiphalam gollhangpa koma chun akiphatlamna thu chu ana seijin ahi. Ahinlah gollhangpa Rahul in hiche nikho hin hiti hin ahin sei tan ahi. Nang dinga hahsa nasah a ahi jongle, kei ding gel in lang, la hi hung khum in, ahin tin, alungguh a agel jing, alungsetna thimthu chu nungahnu Arohi koma chun ahin seidoh tan ahi. Ken nang kalungset nahi, ahin tidoh tan ahi. Hiche jou hin nungahnu jong room khat a pat na chun ahung doh in, mite ngainom thei tah chun la chu ahin sadoh tan ahi. Hiche alasah ahi. Ahung ki release nilhah ahin, ama jong ahung minthang pai jeng tan, la khat seh seh ahin sahdoh ahivanga chun, mi japi hin ala le a-o chu angai leu, ahin ngainom soh kei tauvin, ahung minthang pai tan ahi. Hiche jan a hin gollhangpa jong hiti a chun adon ngai jingna mun khat bar a hin ana touvin, don ding ho chu ana don in ahi. Hiche pet laitah hin akoma chun pasal ni hi ana kihou lhon in, khatpa chun hiti hin ahin sei tan ahi. Arohi hi Rahul in ahin tosot peh ahi. Ajeh chu ama hin insunga lhacha le ding le anop phat le aluppi a, ahilouleh anop phat le asu a aman a, chuteng le Rahul hi khamna theina mi ahin, nikho khat le ahet man lou kah a hung thi ding ahin, athi masanga hi Arohi hi sotdoh a, guhthim a, aji banga nei ding, chuteng le ahung kham val ni jongle alu ho pou athehsah ding, hitia hi suh nei a nei ding tia Rahul hin agel jeh a, Arohi hetlouva hi lunggel anei ahi. Hitia hi ama deidei ja ahei theina dinga hi ahin tosot peh ahi, ana ti lhon in, anop nop chu ana kisei lhon in ahi. Hiche thu ajah phat na hin, gollhangpa Rahul jong chun lungnom mo tah in hiche lai mun chu ahin dalha tan. Hiche jan a hin nungahnu Arohi jong hi ana ngah tapon, in langa hin thipchet in ana kiche got tan. Arohi in jong gollhangpa chu ana sap tho vanga chun, gollhangpa in nungahnu o chu ana kijah mosah in ahi. Ajeh chu nungahnun ahet phah lou vanga miho houlim nopna a aum lhon chu agel le jahcha kisa val jeng dan ahitai. Nungahnu Arohi jong in lang chu ahung lhung tan. Hiti chun amani jong ahung kihou lhon in ahile, gollhangpa in jong, hichan gei hin pha ahi, hichan a hin nga jeng ta hite, eini jong kikhen ta hite, nangin thil jouse nanei tan, sum le pai hihen lang, thepna hijongle nanei tai, ken vang, jing nikho a ipi kato ding kakihet lou jeh in, tua jong hin phat akile naipoi. Kikhen tate ana tin ahile, nungahnu in jong gollhangpa koma chun, lungset hi kichepna thil a nagel ham, nathilbol ho hi nga jengin atile, gollhangpa in jong nungahnu koma chun, nang sanga kana lungset masat le kana kihetpi masat ahin, ama toh kakikhen ding vang hi kagel theipoi ana tin ahi. Gollhangpan aseipen hi ahile, aneh adonpa kikhenpi ding hi ana ngapchat lou ahi. Hiche jeh chun nungahnu jong ana lungna lheh in gollhangpa koma chun hitin asei tan ahi. Hitia chu nagel mong mong ahile, kalolhinna ho le nang koma pat in gamla tah in kikangse tange atin, aumna in lhona pat na chun ana potdoh jeng tan ahi. Gollhangpa in jong nungahnu chu goju noiya chun ana delphe jin, hiti chun amani jong khat le khat chu ahung kingaidam to lhon in, gollhangpa in jong alungset angailut Arohi chu in pam langa pat na chun insung lang gei chu ahin pomlut tho in, hiche nikho a pat na hin akilungset akingailu teni chu mi ni hitalouvin mi khat hinkho chu ana mangkhom lhon pan tan ahi. Hiche jou hin gollhangpa in jong nungahnu te in langa chun thil le lo tampi hi ana pohlutpi in, hiche nikho hin nungahnu aninu chun hitin ana sei tan ahi. Hiche insung jong khu nasem a, hiche lai insung jong hi nasem ham, mihon ipi agel diu ham, atile, nungahnu in jong, hiche hi keima hinkho chu ahitai, ana tipeh in ahi. Hiti chun nungahnu jong Gollhang pan ahin tosotna jal a chun ahung min che cheh cheh jeng tan, japi chun ahin ngaisang cheh cheh jeng tauvin ahi. Hitia phat ahung che che jing laiya hin gollhang pa jong hi akhamna thei neh a chu angah thei talou jeh a chun nikhat hi sum le pai jong anei tapon, hitichun angol bangin ahung um jeng tan ahi. Nungah nu in jong gollhang pa chu avet le alung adong lheh tan, keiman tui naga sopeh inge atin, tui soh dinga chun ana che tan ahi. Gollhang pa in jong nungah nu bag chu aga vet le a purse chu ahin mu tan. Aman jong jangpet na chun nungah nu bag sunga purse chu akila in, akhamna thei nehna ding langa chun ana che phei jeng tan ahi. Nungah nu in jong hiche chu aven, ana lungna lheh in ahi. Ahinlah alungset angailut khat ahi jeh a chun imacha chu ana sei ngam deh pon ahi. Hiche jan a hin nungah nu jong hi mun khat a hin award peh ding hin ana kou kit tauvin, gollhang pa jong hiche lai mun a chu aga che ahile, a guard ho chun gollhang pa chu atin lele jeng phat nauva chun gollhang pa chu ana lunghangin, ipi dinga kei neitin lele u ham tin, a guard ho chutoh ana kinah lo tan ahi. Hiche phat na chun Arohi in jong gollhang pa chu ahin del lut loi chel jengin, ahinlah gollhang pa chu alunghan val behseh jeh a chun alungset angailut nu Arohi jong chu hetalouva chun ana sukha jeng tan ahi. Hiti jou hin lunghang tah le lungna tah chun gollhang pa Rahul jong in langa hin ana kile tan, kin hung kichai chai jeh hin nungah nu jong in hung lhun phat na hin gollhang pa koma chun hitin asei tan ahi. Gollhang pa chu room khat a hi kot kikha khum ahin, nungah nu in jong, ven tuni hin nangin neiphahsah gotna chan chu kapha tai. Abula pat a nangin neina umpi a, nang lunggel chan kapha ani kho a, ipi dinga nangin neidalhah got ham? Lungset tah in hiti hin neibol hih in. Nang beija kalolhinna ho hi imacha ahipoi. Nang ana um hih le chun tuni nikho a hi hichan gei hi kaphah lou ding ahi. Lungset tah in kot neihonpeh in atin, gollhang pa Rahul koma chun Arohi chu ana taotho jeng tan ahi. Hiti chun nungah nu jong aha tao behseh phat na chun gollhang pa in jong akot chu ahin hong tan. Hiche jou hin nungah nu in jong gollhang pa chu anemul ho, akhamul ho, abengmul ho jouse chu ahin vopeh in, gollhang melhoi tah in ahin semdoh tan ahi. Hiche a pat na hin gollhang pa in jong akhamna thei nehna a pat na chun kikangse ding lung ahin gel tan. Alangkhat na lakhum dinga chun nungah nu Arohi hi ana ngah lel lheh jeng tauvin ahi. Ahinlah nungah nu in jong alakhum ding sanga chun alungset angailut Rahul toh hinkho nomtah a man ding bou chu ana gel in, hiche jeh a chun amanin jong phat chu nomtah in ana mang lhon jo tan ahi. Hiti a hin phat chu hung che che in, nikhat hi Arohi jong hi japi lah a la sah sah ding le award peh dinga chun ahin kou tauvin ahile, hiche nikho hin gollhang pa jong ana che in mun khat na hin ana ding tan ahi. Abul langa la asah pet na ana kinahpi pa hi ana um kit in ahi. Donthei khat chu aga lepeh in ahile, gollhang pa in jong, ken hiti ho hi kadon ji tahih e, cool drink aum le hiche ho joh chu neihin pen atin, aga thum jo tan ahi. Phat chomkhat jouva hin journalist khat hi ahungin, gollhang pa koma chun, Arohi hi mi jousen angaisang chu ahin, ama hinkho hi mi jousen jong ahet nom ahi, hiche jeh a chu kadoh got nahi atin. Ahinlah gollhang pan amani kikah thu ana seinom lou jeh a chun, journalist pa hin nungah nu toh aumkhom thu ho chu ahin seidoh khah jeh a chun, gollhang pa chu lungna kisa tah a chun ahinkho lui chu ahin mang pan kit in, hiti chun khamna thei chu ahin don kit tan ahi. Hiche nikho hin akham val jeh a chun journalist pa jong chu ana kinahpi in, police ho hin thana langa hin ana puiphei tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin Arohi in jong gollhang pa chu ahung puidoh in, in langa hin ana puilhung tan ahi. Hiche jan a hin film industry a alenpen pa, agangpa chu ahungin nungah nu chu ahung kimupi tan. Hiche nikho hin nungah nu in jong agangpa koma chun hitin asei tan ahi. Kagenthei kahahsat nikho a eikithopi a, tunia ama jeh a hichan kahin phah ahin, keiman ama hi dalha thei ponge. Aneh adon ho angah talou jongle, iba kalo ding ham? Keiman ama hi adam sunga kasin ding himai tante, ama beijin kei hing jou ponge, ana tipeh tan ahi. Hitia thusei jouse chu gollhang pa hin alupnan ana jasuh kei jin ahi. Ajing nikho hin gollhang pa Rahul jong hi agari a chun ana kitolin, leiphung khat a hin ana dingin, la ngeitah khat hi ana kisan. Gollhang pa jong hiche lei chunga pat na chun vadunga chun ana kile lhan. Hitichun gollhangpa hinkho chu ana beitan ahi. Ama aum a ahile, nungahnu hi alungtup guilhung jou lou diham, ahilouleh ama joh hin nungahnu lampi hi asuhboi dan a ana kigel ahi. Hiche jeh a chu kei sangin nungahnu hi min che jo hen lang, chutengle japi hetthei dingin hung um jo hen ti chu ana dei joh jeh a ama hi ana kithat jo ahi. Gollhangpa hinkho abei jouva hin nungahnu jong akigelin a in langa kile ding ahin ana kigotan ahi. Hiche pet laitah ahin gollhangpa golpa Vivek jong chu ahungin nungahnu koma chun hitin aseitan ahi. Hichan gei nahin phah ding, kagolpa Rahul in adeisah jeh a ama le ama ana kithat ahi. Hiche hi hethem in atile, nungahnu in jong hitin ahin donbut kit nalai senin ahi. Keima hi ama beija hing jou ding kahipoi. Ama aum loule ken hiche minthanna ho chu imacha ding katipoi, ana titan ahi. Hiche phatna chun gollhangpa golpa in, O, hiche chu nagel ahi ahile, henge kahetai. Tuni nikho hin kagolpa hi athi mongmong tai. Aman nangma nana kineppi joh jeh a hichan gei hinkho ana man kha ahin, ama lunggel, ama lungtup chu nasuhbulhit peh louva ahile, kagolpa hi athi mongmong a kagel ding ahitai, ana tipeh in ahi. Hiche jou hin nungahnu jong ahung kigelgel in ahile, gollhangpa golpa thusei chu ahin hethem tan. Hiche jeh a chun ama jong japi jah a lasah ding chu ahung kigel lha kit tan ahi. Hiti hin ama jong japi lah a chun ahung dingdoh in, la ngeitah chu ahin satan. Mi jouse chun angaisangna ban uva ahin ngaisang cheh cheh tauvin ahi. Hiche jou phat chomkhat jouva hin nungahnu jong vadung pang khat na hin ana um in ahile, phat chesa ho chu ahin geldoh in, koiham alungset angailut masapen sumil dinga. Hiche nikho hin nungahnu Arohi in jong alungset angailut Rahul toh phat chesa a ana kimanchahna hon chu ana geldoh in, hiti chun lungna tah le lunghem tah hin ana um in, hiche a hin movie jong akichai jin, explain ihin bolnau jong akichai tan ahi. Movie sautah explain chomcha ihin bol u hin, seilhinglel tampi um ding ahin, hiche ho jouse chu ana ngai ho jouse chunga ngaidam kahin thum in ahi. Aban hiche channel a ikimuto kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.